Nilip MAC constituency keparlo Chokihola havar along non malom pardun ron pen ingnam ingnar ajo phirlo mek kejang apor ahut rong arlo keludampak titi kajok. Mek kejang nangji alar abangke ingnam ingnar pen chiplung nangrong titi amatsi rat atum mek kejang longle hangjo hanghai si dokoklo. Chokihola ahavar Borsali Teron arong pen Chokihola English LP School ahem adung mate Vophong Teron arong along abarim Nilip MAC Samson Tisso ahem athekup along kedamtang Paipai niphai 13 arni ajo jirlo porphai 12 ra achitim apor monit atum mek kejang an kecho mek bur apor ahutsi bijuli a-ingnam pen ejon ingnam ingnar nangteplutlo. Bangso ahut rongni pen kulat ahem humni panahok tekanglo. Lapen Borsali Teron arong amekar Bimol Taro akulat abangke porphai 3 ra minute 13 malomsi kipri tekang pusi kulat ahemphu Vophong Teron arong amekar Jacob Tisso pen thanpo. Nelitum thurdunlo, lapen nelitum kethurdun anke angnar abangke hem arlo ansi, dukan arlo ansi dolo. Hormu hortar phalang noloklo lapen hormu hortar hala biscuit lapen atta moida kibi do halahai kecholoklo nelitum akhobor kecholongdun long an abangke. Bangso aphi puthot kedamtang India Independence Day arni mate Paipai niphai 15 aningve lethot setame Shyam arong along edon ahem arpong phangno tekang-etlo. Lasonsi ajo vang setame ingnam ingnar dam pen rong arlo lutdamsi hem kalite kulat ahem kapanahok tekang do-olo. Nelimen Samson Bey. Arong ke? Dak lo Borsali Teron arong. Oh. Lason ingnar, habit ingnar kevang pen nangtum ahem arit kapanahok lapuson dolo ma? Neli hem ma ke nang-ot ilang ta neli ik tum hem pen neli mu hem ke lanve siva si neli ik hem abangke puru sok ta pinang cholo, bari hormu pine pinang phalang nolo pen hala neli mu hem abang ta son thaklo, puru sok puru bosta pine sok bosta pine ponlo pen hor kedang hor sira pine lahai ta chokanglo. Lapuan rat aphan ingnam ingnar kapasiksak angbong setame North Eastern Silonijan Forest Range keparlo Bogijan Forest Account Beat Forester 1 William Terang lapen Forester 1 Romesh Tokbi atum adim aklong along an kepale dam amatsi ave. Ingnam ingnar kevang ahut ingnam raikom asaikhi atum aphan penang an phone pen setame call lo, bonta phone amatsi nangdengdun abang ave. Laso pen aphi puthot bangso aputhak Bogijan Forest Account Beat Ranger aphan panongsi lo pidamlo. Bonta chetongdam longle majok aphan ta. Lapen la-an katebok ta Forest Department atum birta kache-endam amatsi ave puta rat pen Forest asaikam aphan akoi pipon. Oh, tove ko-an apor ingnar vang la? Tove mane non ke ang po apor lomlo, baji 3 ra minute 15 apor lom ansi vang. Ejon vet ma ahut lo? Ejon vet. Ejon vet dei. Nangli dukan ke pipi lo panahok kang ke? Neli dukan ke la arpong hai panahok kanglo, hormu hai, ingti hai, hijik hai, ingti bo borni chokanglo. Anpar ke la kevang kecheng ahut la dukan chikli ma chagom long lo amatsi. Kajilo. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.